Үтүө күнүнэн бүгүҥҥү кэпсэтэр мин бу Николай Харлампьевич Бускаровка Үөһээ Бүлүүгэ кэлэ сылдьаммын кинигэ дьиэтигэр кэлэммин бу интервьюлаары олоробун. Дьэ Николай Харлампьевич, бастатан туран дьэ кимтэн кииннээххин, хантан хааннааххын диэн сиэринэн төрдүн ууһун туһунан кэпсээн аҕалыахха эрэ. Оттон мин бэйэм төрөөбүт нэһилиэгим Мэйик нэһилиэгэ диэн. Бу өрүс уҥуоргу мантан биэс көстөөх Онтон мин өссө төрөөбүт сирим онтон дальше өссө Түүкээн уҥуор үөһэ билиҥҥи Ньурба территориятыгар Сис Мэйигэ диэн. Урукку былыргыта Ворошилов холкуос диэн эрдэҕинэ мин онно төрөөбүтүм. Уонна үс саастаахпыттан ото Мэйиккэ көһөн кэлэн Мэйиккэ үөскэ улааттаҕым. Бэйэм буллаҕына дьонум отто боростуой дьоннор, аҕам, ийэм холкуоска үлэлээбиттэрэ. Уон оҕолоох Герония оҕотобун, хаамай улахаммын. Билигин сэттэ баарбыт. Бары мэйиккэ үөскээтэхпит дии. Онно детсадкаттан саҕалаан оскуолаҕа үөрэнэн, холкуоска үлэлээн, онтон киһи-хара буолан армияҕа сулууспалаан, онтон рабочайдаабытым мэйиккэ. Онтон дьэ бу улаам аргыһын кэргэммин көрсөн кэргэннэнэн бараммын 12 сыллаахха бу Үөһээ Бүлүүгэ көһөн киирбитим, онтон ыла Үөһээ Бүлүү бөһүөлэгин олохтооҕо буоллаҕым. Эп оттон дьэ спортка бастакы хардыыларын хаһыс кылаастан саҕаламмытай, ханнык көрүҥҥэ дьарыктанан саҕалаабыккыный? Тыбырастыгын уопсайынан спортка диэн оҕо сылдьаммын оннук туох суох этэ. Интерес да суох этэ холобура. Биһи Мэйикпитигэр аҕыс кылаастаах оскуола баар этэ. Онно пейзал диэн өйдөбүл суох этэ вообще көрүдүөргэ дьарыктанааччыбыт. Физкультура уруога. Уонна ол да биллэн турар физкультура учууталлара бэйэлэрин төһө күүстэрэ кыахтара тиийэринэн араас көрүҥү игровойдар иҥин оонньото сатааччылар. Кыралаан тустууну да ыытар, боксаны да ыытар энтузиаст дьоннор бааллар этэ. Ол гынан баран оҕолдук күүскэ туох суох этэ. Это били программара быһыытынан буолла дии, оччотооҕу ирдэбил быһыытынан диэбит курдук. Оннук физкультура уруогар сылдьар этим, оннук уонна специально оннук анаан-минээн тугунан да дьарыктаммаппын. Онто кэлин өттө иһин биир улахан спорка дьарыктанарга хаһааҥҥыта чоона хаалаабыккыный? Онтон буллаана ити армияттан кэлэн кэргэннэнэн бараммын туохха аамаҥнай Якутскайга киномеханиктар курстары үөрэнэ барбытым. Онно сылдьаммын туох хайдах эрэ ирдэбил буолла ити испытуулар хайаан даҕаны маннык күрэхтэһиигэ кытталлар диэннэр туохтар бааллар. Холобура сааскы куруос ханньыар иҥин оннук маннык диэбит курдук. Онно преподавателлэр ото иһин группабар арыый аҕай туох киһи диэн көрөннөр миигин кытыннараллар этэ. Ону мин вообще ол сүүрэбин иҥин иҥин диэн хаһан да өйдөөбөт оҕо оҕо курдук буоллаҕым дии. Оҕо сылдьан онтон хаамай ол бастакы күрэхтэһиим диэн туохтар Урожайдар күрэхтэһиилэрэ буолбута. Ол онно хаас маайга, маай бүтэһигэр буолаата. Онно үс километрга киллэрэн туруора ситтэр. Оттон мин башы туох да оннук өйдөбүл суох буолла. Дьон кэнниттэн сүүрэбин эрэ. Оннук сүүрдүм. Дьарык иһин суох. Оҕото сүүрдүм уонна үһүс кэллим. Хайа? Ол дьарыгы кыйдиэтэххэ. Дьоннор көрүү-истии буолар бу хантан кэлбит киһини кимҥини оннук манны. Ол иннигэр буоллаҕына туохха сылдьыбытым. Бэйэм чаһанаабар маннык хайдара тугунан дьарыктаммыт киһи диэммин уон төрдүс путуга ким оччотооҕу дьэ ким аатыра сылдьар Александр Михайлов бокса ыытар этэ. Онно сылдьыбытым. Онно трудовой резервэ эмиэ Жатайга буолбут күрэхтэһиигэ бараммын үһүс буолбутум. Онтон тоҕо эрэ сөбүлээбэтэҕим боксаны хайдара наһаа балыйаллар иһин курдук эбит дии санаабытым. Ордук онно. Онтон дьэ онно эмиэ ол тренердэриин туохтааннар дьиэм өрүһүү буоланнар кимҥиний оннук маннык дьарыктаныһыы диэбиттэрэ. Онтон оннук хаалбыта. Онтон күһүн айылаа дальше мин туохха үөрэнэ бардым. Техникумҥа, Советскайга, Калининградскай областка. Онно тиийбиппэр эмиэ эмиэ требование, эмиэ физкультура эмиэ баар буоллаат. Сиэринэй специальнай туох техникум бу. Онно үс километрга курас буолбута. Онно өйдүм. Эмиэ туох да дьарык суох эмиэ ыллым да өйдүм, эмиэ отой играҕаны быраҕаттаан кэллим. Онтон неделя буолан баран аны туох буолла? Многоборье диэн. Туох көрүҥнэрэ диэн ол подтягивание, отжимание, граната быраҕыыта, ядро аньыыта диэбит курдук. Ол Хас биэс сүүсчэ киһи үөрэнэр техникумугар мин биир икки миэтэрэлээх нуучча уолугар ытыыга истрельбаҕа кыһыылаахтык хотторо хака буолан бараммын хэптири. Онон икки аҕыйах очконнан хоттороммун иккис буолаалым. Ону ырыттым онтон хайдаары бу тугунан дьарыктаммыт киһи диэх курдук саныыбын уонна сүүрэбин хасса да аайы туран бэйэм. Үчүгэй баҕаны условия ото климат иэн ымнаҕас иин баабыллар. Үчүгэй баай күөл баар, ону тула барыта асфальтированный, ону тула сүүрэбин. Ол да сылдьабын, онтон хаас буолла туох буолбута. Аны Прибалтика туохтара учебнай туохтара күрэхтэһии чемпионат диэбит курдук кэлэн онно традиционно кросс баар эбит аҕыс километрдаах ол сэрии бириэмэтигэр кыргыһыы буолбут сиригэр памятник баар ол туох советская трасса кытыытыгар аҕыс километрдаах сиргэ турар ол памятник баар онно ол памятниктан ыла советскайга ылыһыыраҕын оптовонан идьэллэр участник буола кэллээ дии военнайдар да бааллар туохтар да бааллар военнай училищелар иһин буолаллар дии уонна рядом государстволар туохтар Прибалтика государстволара латыштар литовецтар эстонецтар иһин бааллар аҕыс километр мин хайдах онно сүүрэр иһин тактика быйыл тура-тура сүүрдэ сүүр буола сылдьар буоллаҕым эмиэ старт бэрилиннэ бардыбыт мин бастакы головканы тутуһан кээстим бастаан ыарырҕаттым оттон үчүгэй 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 онтон отой даҕаны иккиэн километр хаалбытын кэннэ таххан бара турдум бүттэ кыайа астым Сүүрбэ с копейками хаптери. Дьэ ол баҕар точнай оһох буолуо туох буолла дии. Аҕыс километр диэн ааттанар. Техникум туоҕар ол рекордугар спортивнай ситиһиилэргэ доскаҕа ылан миин хуруйаастылар. Чемпион. Эҕэрдэ туох буоллулар. Бүттэ. Онтон дьэ ити аҕыс сыллаахха буолла. Онто сырыттым, онтон дойдубар кэллим. Ол сайын бу маннааҕы дьэ аан бастаан дойдубар дьэ үһүйдүм. Туох ыһыахха. Онно оччотооҕу Уруйан хаамай күүстээхтэрэ ити билигин заслуженный тренер Геннадий Николаев таайым буолла. Онтон Хайдаара кэнниттэн тутуһан баран ырыттым ырыттым. Онтон дьикти баатык хайдаара хоруммакка сүүрэммин иккис буолаабын. Да буоллун ничего. Имир иккис буоллаам итиирдик онтон дьэ миигин бу иҥин араас туохтарга туохтаан киирэн бардылар сүүрэр эбиккин диэннэр. Онтон Тоҕо эрэ эмиэ тохтоотум. Чэ, үлэлиибин иин, хайыыбын иин чэ. Ол да ырыттым, ырыттым, онтон уже биэс-алта сыл аастаҕа дии. Ити буоллаҕына хас сыллаахха 89 сыллаахха быһыылаах. Омский марафон бастакы марафон буолбута да. Мин эмиэ сельхозтехника үлэлиибин ол сылдьан ол бириэмэҕэ сүүрдэһүүр буолабын. Тоҕо сөбүлүүбүн сүүрэрбин һэп. Удовольствие ылар курдукпун. Бу мантан холобура үс көстөөх почти Давыдов диэн учаастак баар. Биһи онно Туох щептэһэр тэрилтэ оттууллар баттаһайын. Мин сухостехника үлэһиттэр онно оттуубут. Ону хасыар да барабын, киэһэ кэлэбин, эптири. Оннук дьон дьонно күлэллэр. Хороҕор начальнигым УАЗигына сылдьар, хите-хите миин олордо сатыыр, мин олорсубаппын, кыырар. Эдэр үрүбүн оннук сөбүлээстим, онтон ырыттым, онтон улахан тоҕус сыллаах хара биирдэ биэрэккэ олордохпуна уже табаарыһым быраатым Михаил Еремисов кэлэн манна уже дьарыктана сүүрэ сылдьар. Күрэхтэһэллэр хайыылар мин сылдьабын кытта баппа. Онтон биирдэ биэрэк кара көрбүтүм кумахха сүүрэ сылдьар эбит. Биэрэк олорор буоллаан. Онтон таххан кэллэ тириппит хоруппут. Коля, эн сүрэҕиҥ бытта. Билэбин, давай Омскайга барыахха, марафон буолар. Эн уһуну сүрэҕиҥ билэбин барыахха диир. Ол марафон эрэ туора өй уох буолла. Ээ чэ, диэн токкуйдаатым. Химир оһаҕына то мин ким да буотах буолла, мин билээбэттэр иһин буоллаати. Хантан проезд була оруобуна сокращение бардым аны ол хайын үлэбит дьэбэли сэбиэскэй былаас үктээн киирэн барда тэрилтэлэр ыһыллан киирэн бардылар штаттар үктүлэр сокращение үтээстилэр бүттэ бүтэ баҕардьабыт онтон хантан эрэ хаччы буолуохсуохха диэн онно-манна холтура киһидэ мэйиккэ таҕыстым дойдубар. Оһох туттум. Икки оһоҕу туттум аймахтарбар уонна биир күүлэни туттум. Инньэ гынаммын проезд хаччыланна. Мишабын кытта бардыбыт. Сүүрдүбүт. Хас туох да понятие суох эмиэ миссиям кэнниттэн көрө-көрө кэнниттэн көрө-көрө сүүрэ сатыыбын. Ити туох даҕаны испэй дьарыгыҥ суох киһи 32-нэн кэллим эттири. Икки 32-нэ? Оо, хайа. Ук дьэ туох бөҕө буолла ажиотаж бөҕө маннык эбиппэр дьэ сүүрэҕин уонна командаҕа киирээн иһин диэн буолла. Күһүн республика чемпионата буолар марафоҥҥа диэн буолла. Онно бараан диэн буолла. Ити 89 сыл эбит араа. Тутта Ужгород манна тураллар. 19 сыл эбит. Чемпионат республика бардыбыт. Оттон эһимиир туох ох ол испиэчэриг иин дуо үүрбүтүн курдук мээнэ Намҥа баран кэлэбин, оннук маннык Давыдовка баран кэлэбин, сылдьабын. Онтон алтынньы хаһыар эрэ буолбута чемпионат. Онно бардыбыт. Мин эмиэ ыллым даҕаны өйдөөн да толпааны кытта бара турдум. Иккис кэллим. Көрүй Ганя 100 метринэн куоппута эптири. Тутуһан кэлбитим уонна бүтэһик кытта кини ынырык уопуттаах киһи буолла. Бүтэһик туохтааспыт, фиништээспит. Икки баҕас копейканы кэллим эптири. Туох да дьэ бу испиэдьэргэ понятие туох киһи. Ок, дьэ бары мүрү Ужгородка барабыт, дьэ давай хамаандаҕа бааргын уже диэн. Онтон аҕаламмыта, онтон Ужгородка бара сүүрбүтүм, онно хас 30 үһүнэн кэлбитим буоллах. Ыныр тылга түөсүппүт. Таһааламмыта. Онтон ыла дьэ туох да маннык специальный дьарыктаныахха баар эбит, киһи сүүрүүһү дии санаатаҕым. Уһаан уже сүүрбэҕис кандидатскай. Иккитэ сүүрбэҕис. Онтон дьэ кэлэн бараммын оннук иһин Мишаны кытта консультациялаабын, Генаны кытта миэхэ кинигэҥин биэрэллэр, хайыылар туох методика хайдах дьарыктанар иһин туһунан. Көрөбүн. Мин уже 30 саастаахпын. 31 саастаахпын. 32 даже. Кинигэлэрин көрбүтүм арай дьэ отой туох усиленно грамм үчүгдүк дьарыктаннахха киһи алта 80 сылынан маастар булан эптиэн суруйаллар эбит эптири. Мин испэр маастар буолуохпун баарыбын эптири. Уже эн кандидатынан сүүрдүҥ диэннэр дьоннор туохтук сылдьаллар эп. Онтон кэлэн иһэммит туох эрэ күһүҥҥү туох эрэ буолбута. Онно спорт гостиницаҕа түһэр этибит ол аҕана. Онно түстүбүт онтон. Пробег тутух өйдөөбөтүм. Онно онтон ол да кэпсээтэҕим дии, мин ону кэпсэтии буолар буолла. За столом диэбит курдук. Маастар буолуохпун баҕарабын диэтим. Оо, убайдарым отой этэргэ дылы күлүү гыннылар эптери. Хайдах биһи ахалар отой маастар буолар кыахпыт суох туохпут эрэ тиийбэт онно чекиннэр научно дакаастыыллар авторитеттаах баайдьоннор буолла. Кимнээх Юрий Сергеевтай бары бааллар. Заводскайым бар буолаат. Ото испакайдары кыһыйаан хадда дьоннор маастар буолар баайлар иде. Онтон дьоҕурдук оҥордук аны дьэ былаан иин оҥостор буоллум. Ол биэрбит кинигэлэрин көрөммүн дьоннор маннык нэдиэлэнэн планнаах буолаллар эбит иҥин бачча объем оҥоруоххун эбит диэн иһин туохтур буоллаҕын. Копиялаһатым бэйэбэр гына. Ордук ырыттым. Онтон онтон уже дьарык хаҕаланна отой. Дневниктанан хайаан күннээҕи урунан барытын туохтаан дьарыктанан киирэн бардым. Оттон тоҕуон сылга чемпионат республики күһүн бастыыбын Покровскайга. 25 хаанын кэлбиппиний 25-чэ түргэн быылаат. Тиитии хаҕаламмыт онтон бардаа дии. Онтон маастар буоларбар дьэ уже химир һуудук чэпчэки баатык маннык тугунан сырыттахпына ылбат биэрбэт толоруох курдукпун һэп. Ол иһин отой этэргэ дылы бабаан диэбит курдук иили-иили диэн план оҥостобун. Кыайдахпына кыайабын, хуох буоллаах хуох пропал, пан или пропал диэбит курдук. Оннук ынырык жестко дьарыктарым ордоон. Аны результаттарым таҥнары отута дьаппа киһи буолаалын дири. Ол онтон билигин анаайыстаан көрдөххүнэ тугунан ол дьарыгынан бэйэбин добигын ааспыт эппин. Бүттэ. Онтон оҕо дыһырыттым ити. Онтон тоҕуһан бииргэ Артур толородо Белая церковка бар күүрбүппүттэ. Онно хаһанан 32-нэн кэлбитим быһыылаах. Оҕурдук, оҕурдук дьэ. Итирдик ол результаттарым итирдик түһэ хаалбыттар. Ити наһаа бэйэбин туохта ааспыт эбиппин. Дөбүтэн ааспыт эбиппин. Онтон И дьарыктанар хааны холоро кыһыҥҥы өттүгэр наар таһырдьа сылдьаамылла да Итиннэ мин биирэ тиэхпин барабын. Дьэ билигин условия буолуо һап мин туох да диэппин үчүгэй барыта үчүгэй наһаа үчүгэй үөрэбин. Онтон биһиги бу диэккилэр холобура буконник Мишин биһикки сылгы курдук сырыттахпыт. Оччолорго даҕаны химир кыһын кыһын курдук этэ Ордук химир күннээҕи дьарыккын хайаан да оҥороҕун. Билигин анаайыстаан көрдөхпүнэ отой хайдах доруобуйа тулуйбут үһүөҕүн. Ынырык жестко дьарыктар оҥорор эбиппит. Холобура минус 40 ветерком, онно туох оҥороон три раза пять иҥин диэн оҥороон эптири. Уон аҕыһынан аҕалыгын, уон эттэннэн иһинэн кэлэ сатыыгын бүтэһиккин. Дьэ, куруук биһи маннык үлүйбүт сырайдаах. Аа, мен бал чемпиона бии хаса да көрбүтүм кааскаларын иһин бааллар онно. Олох үлүйэн хэрэн Күлэбин эме боевой раскрас тигилээн уктар сиэннэримин. Оннук дьаан. Киһи үөрэнэр туохха барыта эбит. Тагын ыархан билиһан анаан көрдөххүнэ анаастаан көрдөххүнэ хадда итинник дьиэххэ хэби вообще кытаанах эбит. Омскай марафона уосайа хаста сүүрбүккүнүй? Хаста үстэ быһыылаах. Ордук үстэ сүүрбүтэ быһыылаах. Онтон сыыйа баайа дьэ олох уһуҥа 100 километрга. Онтон итирдик дьыбын, онтон Артур маастар буолла, онтон Степа маастар буолла. Петр Степа бастакы Россия маастара икки чаас сүүрбэккэ даҕаны толору. Ити маастардаргытта барыта толороллоругар мүһүрэбин. Степаны мин отой меджеһуа беди гынан кэлбитим хэптери. Уонна эмиэ 800 хаалбытын кэннэ барбыта. Скоростаах буолла. Онтон эһиилигэр буоллаана мин толоробун. Эмиэ Калининградка. Тохто, мин кимиэхэ Омскайга толоробун. Эптири. Эйиэхэ сыллааҕый? Ити туох буоллаат? 93-кэ. 93-кэ толоробун. Онтон онтон буоллаана дьэ отдых илдьэбин уонна таһаамай үчүгэй тутааппыт ити Ганины кытта үүрбүппүт. Калининградка 1990 сыллаахха. Онно Ганя толорор. 2 чаас 18 төрдүнэн кэлэр, эҥэни 2 чаас 19 Эмиэ 01 этэ да? Эмиэ 400 метр хаалбытын кэннэ Ганя олорбута эптири. Ээ, су куота сылдьыбыт этин Оттон мин биирдии гыммытым кинини. Туох кистэлэй Ганя половинка ыарырҕаппыта. Инньэ истибитим. Чаһыбын көрө иһэбин, отой график тутан иһэбит, отой перетык иһэбит. Бүттэ хаалбыт да хаалабыт диибин. Икки үчүгэй ба уол барды. Быраттыылар эбит. Олору тутуспуппут. Онон туохтааммыт дьэ. Маастар буолбута Ганя. Эн икки маастар биирдэрэ ити 2 чаас сүүрбэ икки даҕаны толорбутум бастаан онтон 2 чаас сүүрбэ буолбутун кэннэ икки маастары кэннин толорбут киһини холор мен ыһыаналыына. Тоҕурдук онтон сылдьабын хемир киһи анаата күүстээх актери хайдара международнигына хүрбүт киһи диэн баҕалаахпын. Маастар ааһамманы международник аппетит приходит во время еды диэбит курдук. Хүрөбүн хүрөбүн даҕаны результат ото үүммэт. Уже ыһылайын бардаати. Онтон Миша бокуонньук куруук туохтуур. Биһи условиябыт дьэ ыарахан курдук. Бириэмэ сүтүөн иннигэр сүүскэ көс сүүһэ ото сүүрүөҥ диир. Хайдах мин ото интириэһиргээбин ордук илдьэбин. Оттон ээ чэ химмир арааһа бу международный кыайыһыахпын хаастараатан киирэн барда дии санаатым. Уонна результат даҕаны таххыбат. Ол сүүскэ боруобаланарга диэн ити 95 сыллаахтан дьэ. Уже туохпун объему улаатыннаран спец сүүскэ көһөрдүү дьарыктаннаам дии. Инньэ гынан бастаан аамастыкы сразу туохха бардым. Россия үбүппүт. 95-ка. Эмиэ тактически туохтаан туох баҕата хайдах баарына үрдээн дии. Бастаан кимнээх онно бары туохтар күүстээхтэр кэлэннэр половинканы үһүйбүттэрэ. 5 километр. Биэһон. Самталаптаайын бары баал. Кимнаах, элээбэптаайын. Э мин кинилэри көрөбүн. Отой улаханнык хаалбатаан половинка дылы. Кэннэриттэ сылдьыбытым. 82 дылы бастаан испитим сөп. Онтон ода биирдэ атахха хаайбыта уонна туруорбата. Атаам хам тута испит. Бүттэ. Функционалка бар ынырык кыһылаах. Атаам отой ыыппатаа уонна. Испинегинэн иин айыын хатаабытым даҕаны бүттэ. Туораабыт. Бүттэ. 82 дыл бастаан иһэн бүттэ. Онтон буллана миин уже туохха ылбыттара бэлиэҕэ сүүстэ. Күн чемпионат мира туохха бастаан диэбиттэрэ. Голландия Минискотин буолар. Айын айыны быһа үрдээн дими. Бастакы граница таһыгар сүүрүн буолар да дьаата. Бардым. Миин команда киллэрбиттэр онно. Уон уон төрдүс кэлбитим. 75-инэн. Уонна командайга медаль ылан бастаатаам Да аан дойду чемпиона диэн буолла. Оччо международный иннялаан дьэ. Ох, онно отах онно сибиэ Э, сибиэ билэхтэрэ дьэ. Бүттэ. Оттук онтон кэлэбин кыһыны быһа сылдьабын эмиэ онтон буллаана туохха хаас туохха үрэбин чемпионат мира Москваҕа. Аа, тоҕон алтаалаахха. Бороҕон нэти. Хаамыы үчүгэй үһү. Май, май гытады. Майга. Аа. Бэтини олох. Ол кыһыны быһа ынырык үчүгэйдик узбуордаммыппыт, дьарыктаммыппыт барыта отой үчүгэй этэ. Сүүрдэхпит. Онтон чэ эмиэ туох тактически иһин алҕас баар эбит. Киһи Туохтуур дьоннордоохпут холобура мин табаарыһым Владимир Нетрева Владимир сильнейший. Коля биһи хайаан даҕаны кыайабыт кыайыыга эрэ сүүрэбит миин поддержкала бардыбыт ол бииргэ сылдьабыт. Биэс ону биһиги голов бастакыбыт үс уонунан ааспыппыт эп. Биэс ону Хэттэ ыҥырыллы бастакы испиппит. Хэттэ уоҥҥа тиийэн киһим олорун ааспыта бүттэ. Уулаабыт. Туораатаа дии. Онтон мин миин уже хитэн киирэн барбыттара. Онтон хаһыс ахсыс кэллээммит. Мин онно основной команда киллэрбэтэхтэрэ. Эн запаснойгын диэбиттэр. Ой. А так мин онно мир чемпиона мира өссө онно үс совмещенный күрэхтэһии буолар. Мир, Европа, Россия. Барытын биирдэ ылаллар дири. Ол не повезло. Хотя основной командалар Кукурептаан мен кэннибитте кэлбиттэр. Ону ола эдде маннык ыйдаран биһэлэр дии. А то уже заявкаҕа киирбиттэр буолла. Пока чон күрэхтэһии кэннэ результатынан ин хайан бу киһи зачетын лабытын хайабаттар эбит. Основнойга хоккун бүттэ. Запаска. Кукуреп чемпион мира буолбута. Кыылаах эбит чээн кэнниттэ кэлэмэ чемпион мира буолар. Тонна эмиэ туора буолбута мин өйдөөбөтөм хайдаара туора оҥорбуттара быһыылаах. Онно дьэ миэхэ международный онно биэрбиттэрэ. Бороҕоҥҥо кэлэргэр уже кыдьык аны дьыла класстаах маастара диэн уже ааттана кэлбитэ. Уонна туох дьэ основная команда киирдин Европа үчүгэй бэлэмнэн диэбиттэр. Дьолхайны быһа Мишевики туохха ыппыппыт Иссукулга. Киргизия. Отой настройка буо. Бэлэмнэнэбит, күһүн Москваҕа кэлэбит. Визабыт барыахпытыгар дылы биллибэт. Онтон кэлэннэр хассын барар хассын биллэр дииллэр. Өйүн барыахтаах көтүөхтээхпит уже. Уох эн визаан туохтаабатылар дииллэр. Оҥорботулар. Не подтвердили. Оны хаалаалында. Хаалаалын. Оо, кыһылаа. Мин онно то үчүгэй настройкалаатым. Онтон хаас буоллаҕа туохха барабын Италияҕа. Тоҕо этте Тоҕо этте. Европа чемпионата кэллэ. Дьэрэ, инни олох сиһилии үчүгэй кэпсиэрэ. Дьэ, мин хаамыы үчүгэй үһүрүм бу олохпор. Отой просто үчүгэй, арпа хайаларыгар оһоҕо үчүгэй. Ынырык чэпчэкитик күүрбүтүм уонна. Отой бастаатым диэн испэр бастаабыт буоллаҕым дии. Мин лентаны быһа көттөҕүм дии. Бүттэ бастаатыҥ диэн эҕэрдэ эҥин буола буоллулар онтон эн не по коридору стартовал диэн буолла хэптери Аты дьиибэтэ, хата не по коридору буолуо. Старка баран бииргэ турдахха Бүттэ. Үһүс үһүс буоллун диэтилэр. Куонаанап Мурзин бастакы. Оттон туох буолла спорка арааһынай буолар. Кэнники уолаттар бырастыы гын диэбиттэрэ гынан баран онтон туох да уларыйбат буолла. Мэлээлэр уже кинилэр ааттарын оһоллорун дьаһаалла бу. Тоҕо диэ? Куонаанап үһүс төгүл чемпион буолуохтаах. Онно туох эрэ испиэс туох баар. Ол постутуурун үсүһүн бастаатаҕына уонна оччотооҕу курсунан хас эрэ аҕыс тыһыынча быһыылаат доллар премиальнайдаах. Оччотооҕу курс кыра буоллаат. Хас эрэ 35 сокко да хас. Ол да буолла иһин баһам. Ол ол даҕаны буолуо. Онтон мин өйдөөбүтүм оттон кэнники уонна барытын миэхэ эттэхтэрэ дии. Чүөчэлэрин Көрбүтүм ээ, пикап кэлэн ааспытын. Чүөчэлэр кууркаларын маннык тутан баран тураллара да ол кэннигэр олорбуттар эбит ялп. Аны биир массыынанан ким письменный ситэн кэлэ-кэлэ Коля, не надрывайся, все, у тебя уже в кармане победа. Ноги посадишь, дии туохтаабыта. Түөрт мүнүүтэнэн куотан иһээн диэбитэ. 96 километрга иһэттири. Оо, тоҕо? Хантан иитиэхтэрэй? Бүттэ. Эскорт мотоцикл туох барыта мин иннибэр иһэр, хэп. Кинилэр ханна да суохтар. Онтон ол финишка откуда взялись хэптири? До того оннук да онтон бэйэм дууһабар оннук бастаатым диэн өйдөөтөҕүм. Төһө да кыһылаан бүттэ. Итальянецтар игин онто туара онно сыр-бур кэпсэтии буолбута онтон ча Russian mafia сами разбирайтесь. Бары нууччалар буоллах. Омук иин кыбыллыбатах буолла. Кыбыллыбыта олор ола дьэн хайанар айдаанар Кыбыллыбыта буолла айдаан такыахтаата буолла. Чэ нууччалар иһин биир үс бастакы бэйэҕитин бэйэ дискити баарсын дьээслэх. Оо, кыһылаа бити. Холобура, ити же туохтарынан мин уже по минимуму это туохтааны заслуженный буоллаан толордоон барыта баалым баар буолла. Туота кыһыылаах хайыханы личнэйгэ үһүс, онтон эһиилигэр бараммын эмиэ үһүс буолабын Бельгияҕа. Рекорднай хүрэгэр ханна үбүкүнэ? Алта чаас чөдө мүнүүтэ хасытай чөдө хэттэ гиннэтэ. Ото туохпатта пассатура булбут. Э, пассатура аны кэбитин. О, чичи иччи ыарахан трасса ини кэби пулакына. То это бинни мин вообще ангел курдук хүппүтүм на лету. Тыы мин эсэ ханнара олох атын хүддэ Итальянецтар И туха миики 2 сыллаах үбүбүт чиди трасса. Онон ити хайаны уҥуордаан бараҥын оннора түһүүгэ. Инне рекордоҥ бу пулаха дьэ олох туа бит. Өтө көнө үбүтүн буола олох тааны кыдьы. Өссө тааччы Оттон буолбут. Белгиэбэр эмиэ иһин туохтаах, помаркалаах. Үһүс буолар бар. Хайдаары мин туохта основной голокоттан хаалан хаалбытым сөп. Ону велосипедистэр бэлии гыналлар. Хас биирдии нүөмэргэ сыһырыллыбыт биир киһи баарыта миэхэ хаастаах оҕус киһи. Арай киһим хайдары туора уолунан баран мин кинини кэнниттэн сүүрэ буоллаҕым. Бардыбыт миэнниссэҕэ тиийэн кэллибит. Онтон киһим тугу эрэ быһаарар быһаарар арааһа аты иһиргэ кэллибит диэтэ буолла. Төнүннүбүт. Пахы. Ёлки, ол бириэмэ боростуо талпатта хаалаал. Оо, яҕатах кыдьы. Дьиибэ эбит. Ол бiji гына киһи трассаны үчүгэй билэр киһи буолуохтаах буолла. Баар хоруйун тохтаабыттар билбэтим. Вот. Оо, Үһүс буолбутум онно. Команданныйга иккитэ бастаатаан. Ордук таһаам үчүгүрүм ити бастакы ол пассатур этэ. Пассатурун нэдээлин мантан көрдөрө ханна баары? Ханна тарыйдалар. Бу Бельгия дьиэнэ сытар. Эмиэ. Бу Белвестен кэллэ? Туохха камера көрдөрөр? Омуктар металлара курустой буолар. Биһи хакалар металбыт хаамай крутой буолаан дойдуга. Онон оннук. Ото Комрос кенер ааммыт Комроска отто дьэ аан дойду хаамай престижнай туа буоллаат коммерческая. Кыттыбыт киһи диэн хас биирдии сүүскэ сүүрэр киһи баҕалаах. Онно участие ылбыт киһи диэн барбытым. Онно оннук улаханнык бастыырын туох бу памятнай барыбыта биэрбиттэр онно. Трассаны ээ түмүктээбит дьоннорго. Хас 45 тыһыынча киһи диэбиттэрэ. Оо, баам эбит. Стартаата диэбиттэрэ. Мин сүүс иһэр киирбэтэҕим сүүс үһүс буолбутум. Ол да ханаҕар үчүгэй. А так тэрээһини дьэ аан дойду чемпионатын кытта Комрос кэннэ хайда эбитий? Ээ, оһоҕой буолла. Ол бырааһынньык курдук буолар. Ото бырааһынньык комическай бу. Олора ханаан көрүй бу 45 тыһыынча киһи за участие бары 2 тыһыынча доллары взнос төлүүбүт. Онтон ити 15 киһини наҕараадалыыллар. Бастакы миэстэҕэ сүүстэн да оннук. Оһуобай. Ото трассатын дьиҥинэн үчүгэй бэлэмнээх киһи үчүгэй гынан баран түһүүтүттэ хааллыбыт. Түһүүтэ уһун эбит. Почти аҥаарын спуск. Онтон мин спуска бары киһи бары да ыарырҕатар буолуо. Спуск өссө подъемнаар ыарахан буолар. Аа, ну куотаннар түһүгэ атаҕым буутун буччуҥа туппакка олох Забивайся буолар. киһи накыс гынаадьа буолар уу. Түмүктээбитим. Дьаһаҕа норуоттарын спартакиатыгар, Манчаары спартакиадаларыгар аны эргиллиэххэйин. Итиннэ эмиэ хүддээччи хүттэлиэдьибитин. Оттон туохтаабыт эппин. Аамас бу Манчаарыга Аамастан Бүлүүгэ кыттыбыт эппин. Аҕуон хас сыллаахха түткэ да. Аҕуон биэс иһин булу. Аҕуон биэскэ дуу. Ичэ барбыттара. Ону туохтааны ото эмиэ били эппитин курдук дьарык суох буолла. Киһи быһыылаата турар ээстэхтэр этэ. Уоҥҥа үһүйбүтүм. Онно аас буолбуппунуй. Кэлин наһаа ыраах хаалбатаҕым. Уон иһигэр баар этим. Хетта иҥин иһигэр баар курдук дии. Онтон ыла Манчаарыны биирдэ да көтүппэтэ. Арай 96-ҕа бу ити туохха Италияҕа бараммын. Тоҕон эттэҕэ да Ньурба. Тоҕон этте да. Тоҕон этте Ньурба буолбута. Буо-буо-буо. Онно бараммыт көтүппүтүм. Уонна аты барда кыттыбытым. Онтон Таһаамай үчүгдүк үһүйбүтүм диэн туох бу Таатта бу. Тоҕо тоҕус дьэ ытык-көргө Бэтэрээн буолан баран. бэтэрээннэргэ 5 тыһыынча үһүр дьэ инньэ дьэ үчүгдүк сиһилии кэпсээр. Оттон ол Тахимир туох быһыытынан буолла команда чилиэнин быһыытынан оннук наһаа оннук настройка суох этэ. Мин уже сүүскэ сүүрэ сылдьабын диэн оннук улаханнык дорожка туохтаммат буоллаҕым. Сүүрэбин да сүүрэбин. Как всегда туохтаан бардаҕым бэлэмнэнэ. Оттон 5 тыһыынча старка таҕыстыбыт. Үчүгэй баай, куйаас баай иҥин этэ. Да бары баарбыт. Ким Артур суох. Гаврил Федорович баар, Роман баар. Артур өссө нуччалдыын туолар илик була, эдэр була. Аа, кини туола диэбит. Ото хэтте хаста. Олен суох. Онтон состар бардыбыт. Мин тоҕоро наһаа оннук туохха туохтаспатым Романнаах ыллар даҕаны этэргэ дылы тоҕоноктоһо тоҕоноктообор кинилэриттэн отой ыраатыннарбат санаалаах ичибин где-то метров 20 оҕудук бардыбыт бардыбыт онтон төһө хаалбытын кэннэ буллай тоҕо эрэ дьэ хайдах эрэ үчүгэй баҕайыбын ордук сылдьабын сылдьабын оттон үс куруук хаалбытын кэннэ быһыылаата дьэ бардым Отой кинилэр уже кирилл скорость иһэр буоллахпыт дии. Кинилэр барбыттарын курдук баран иһэллэр. Мин буллааны кинилэриттэн разгоннанан кэлэн баран отой повод биэрбэккэ ааһа турдум. Тутуспакканан ойоҕосторун таххан ааһа турдум. Аан бастаан Гаврилы иһитэн ааспыты. Онтон Гаврилы дьэ иккиэн хайдара хайааҥҥыт Ромаҥҥа чугаһаан кэлбит. Ордук бардым онтон дьоннорум хаалан киирэн бардылар. Бэйэҥ билэҕин оннукка киһиэхэ туох киирэр буолта хайдаары бүттэ уонна отой бүтэһик куруук спорт диэххэ биэрдим кыайан кээстим бүттэ ол онно туох даҕаны туох уаата онно улахан пириисигим баар диэн эрдэ ким да тугу да эппэтэҕэ онтон дьэ ол бүтэһик куруук хаалбытын кэннэ дуу хайдах дуу эппиттэрэ. Сүүрэн иһэҥҥин чайыттан. Аа, сүүрэн иһэн. Уонна оннук оннук улахан ол оннукка настройкаламмат да буоллаҕым. Сүүрдүм да сүүрдүм уонна ол кыайан эрэр упусти гыммат буоллаҕым. Фиништээстим. То сааһырбыт дьоҥҥо диэтэххэ бириэмэбит да үчүгэй этэ. Аа, 15 30 30 тугастыр. Оннук курдук. Бэтэрээннэргэ Бэтэрээннэргэ рекорд хахайрын рекорда. Рекорда буолта. Бэтэрээнэ сүүрүү буолбута. Дьэ ону тентовой уазигынан наҕараадаламмытын. Хаамылахан билиһин буолар уолу. Билиһин тиэргэҥҥэ турар. Киирэн эми көрдүм 330 арааһы бутура буолаах диэммин. Туохтан памятный буолла. Күүрүү буолбута. Марафоҥҥа хаҕа иһэр үстэ кыайбытым. Российскай марафоҥҥа. Үстэ хаста иккис буолбутум быһыылаах. Аны дьэ бэйэн дьиэ кэргэнин туһунан. Оттон дьиэ кэргэним кэргэним кытта 82 сыллаахха холбоспуппут. Ираида Михайловна. Кини Мэйиккэ пиэшер буолан таҕыстаат. Онно туохтааммыт билсэммит отто сөбүлэһэн хайҕаан таптаан ыал буллахпыт дии. Уонна түөрт оҕолоохпут, үс кыыс, биир уол. Токомойуох иһин уолбут туораабыта. ДТП. Улахан киһи ыал күүс үлэһит үчүгэй киһи буолан баран хомолтолоох баатыр барбыта. Кыргыттар ото бары ыаллар этэҥҥэ. Үстүү иккили оҕолоохтор, сиэннэр бааллар. Ону бэйэн оҕолорун таһынан өссө иитэ ылбыт оҕолордоох. Ээ, то ол кэргэним детдомҥа үлэлиирин быһыытынан, уонна мин эмиэ детдомҥа кыратык физкультура руководителин үлэлии дьиибитим ол бириэмэҕэ ыла дьииппит оҕолоро. Онтон уһуннук тохтообатахпыт. Мин туохха Накыҥҥа уже үлэлии барбытым, онон туох диэбиттэр ыалаҕа тоһуох буоллаан оннук көҥүллэммэт диэн курдук. Оннук окуомба булан. Баахтаныы үлэлиир буолла. Онтон Накыҥҥа үлэлии барабын 2004-тэн. Ото хаамай бүтэһик үчүгэй сүүрүм диэн ото Спартакиада народов Хаандыга буолла дии. Аа, 2 сыллаахха дьэ Гаврилович икки 10 километр Гаврил Федоровиһы кытта 10 километр. Иккиэн хаастаах дьоҥҥо Гаврил чодун алтатайан чодун биэһин буолла дьэ. Биһи ааспытыгар эмиэ оннук күүрбэттэрэ Ол историческай сүүрүү буолла. Ини дьэ сиһили кэпсээр дьэ сүүрүү эмиэ улаханнык история киирбит сүүрүү буолла. Ата мин оһаҕын уже сүүстээн бүттэҕим де. Та химир гынан баран химир хамсана сылдьабын гынан баран оннук күүстээх дьарык уоҕат. Хайдары били сүүскэ ынырык объемнаах дьарыктары тохтотоммун сынньаммытым. Арый туох курдук арый взрывной курдук буоллаан кылгаска. Командаҕа баарбын бараан диэн уоҥҥа иһин специально тоқтатаам дии. Дорожка диэн үүрэбин диэн. Төрдүбүт оҕордук эмиэ. Оттон мин хайдары эдэрдэри итинник кыайыахпыт диэн настройка суох этэ. Онон баран оннук буолбута. Оччотооҕу республика лидердэр эдэрдэр хаалан хаалбыттар. Монастыревтаан буолла этэ. Илья Монастыревтааннаах. Иккис буолбут. Бүтэһик дорожка үчүгэй үүрүм оп. Тоҕо эттэхлаах ити Ньурба Манчаарын кэннэ бу манна үөһэ билигин убайбар дии тутуһар диэн кырдьык көмөлөһө эйиэхэ манна кэлэ ровно дьэ пассатыырыта кэлэ сылдьар онно эн биһиги бараммыт кырдык нам диэки сүүрэн кэлбиппит ону биир эппит тылгын сүрдээн өйдөөн хаалбытым ардах түһэ турар дии тугу эрэ хаҥабыппар эн этэн турардааххын Коля улахан сүүрүк буолуоххун баара булахына куһаҕан погода диэн тылы умнан кэбистибитин. Ол эппит тылгын дьоло сүрдээн өйдүүһэни өйдөбүн. Ону улаан миэхэ эмиэ эрдэ кэпсээн аһабытын 2009 сыллаахха дьэ Бүлүүгэ ыытыллыбыт Манчаары сүүрэгитэр Гаврил Нохсунскай сүүрэн баран энэтэн аһарбытын Гаврил Нохсунскай финистаан баран эйиттэ кэлэн финистаатым дуһуох тыйан ыйыппыта. Дьэ ини кырдык ахтан ааспыттара. Гаврил Нохсунскай биир эмиэ биэһэҕэ хаамы киэн туттар сүүрүкпүт буолла. Потом мин онно 2009-ка уже биэһэн биир хаастаахпын. Оттон мен командаҕа зачет биэрээри сүүрдэҕим дии. Мин уже дьарыктаммаппын диэхэ почти. Накыҥҥа үлэлии сылдьабын, маахтанан үлэлиибин, күннэри күннэри бэйэҥ билэҕин улуйбакка онно хантан дьарыктаныахха дьэ буол. Оттон буолуон иннигэр ото иһин хайдаары туох курдук көҥүллэтэммин кыратык хамнаннаам дии. Бардыбыт, үрдүбүт, оннук настройка суох этэ. Дьэ үчүгэйдик сүүрбүт киһи диэн. Хайдаара за счет биэрэр курдук диэн настройкалаах үйдэхпит. Ыстаайка таҕыстыбыт, үүрдүбүт. Онтон биһиги хас кыллы бүтэй куруук кыллы головкаах ыртахпыт. Онтон дьэ отой бүтэһик курукка биллэриллибитин кэннэ окулуокка ойон тахпыт. Эмискэ баар тутуһуннарбатах отой бара бара турбут. Хайдах да кыайан тутуһар кыам дьарыгым иһин буоллаат. Гаанньабын тутуһаатыыбын, оттон почти стенку кэллэхпит. Кини үһүс, мин төрдүс буолаабыт. Гаанньам отой уоруста туга таххыбыт. Кэлэн баран ито Коля мин пиништээбитим дуу диэн. Ону өкпүтүм дьоннор оннук состояние дылы бэйэлэрин туохтууллар, биэрэллэр. Ынырбыт да. Биир уже ынырык хаастаах буолуохпут. Кинилэр эдэрдэр биһиттэ уонча сыл балыс диэн уже ыраах буолар. Төрдүн хаас диэн хаакы кийииттэр хаамай ынырык үйэ хойут иитэр эбит. Хаамай үчү хаас. Оттон дьэ төрдүн бискиттэн биэһиҥҥэр уже биллэн киирэн барар. Астын дьэ бу Үөһээ Бүлүү нэһилиэгэр Андрей Устинов кэриэһигэр күрэхтэһии буолаары турар. Онно чэ Андрей Устинов туһунан эмиэ кыратык ахтан санаан ылара. Оттон туох диэххээбий? Кинилэр диэн билэ этэргэ дылы саха спордугар сүүрүүгэ биһиэхэ аал луук мастар буоллаат. Силис мутук туох даҕаны илиһэ мутуга төрдө суох үүммэт. Холобура, дьэ кистэл буолбатах сорох үрдүк ситиһиилэммит дьоннор ааспыттааҕыны аанньахтыбат иһин буола аалалларбат да. Кинилэр оччотооҕу оннук билигин биһи маннык иһин диэбит курдук биһи отой оннук диир бырааппыт кыахпыт суох. Кинилэр кинилэр баар буоланнар биһи баарбыт. Холобура, кинилэр ити этэбит биһи да ыарахан условия дьарыктаммыппыт диэн кинилэр холкуос саҕана өссө ыарахан условия аһартахтар этэ. Ол биһи өссө ким эрэ копиялыыр иһин ол былаан иһин оҥостор диэбиккэ дылы кинилэргэ уһаҕана өссө ыарахан буолар методика иҥин туох өттүнэн холкуостаахтар буолла. Уонна бэйэлэрин кэмнэригэр үрдээх үчүгэй тугунан үүйбүттэр, үтэ туттааттар. Эмиэ туох да сылы сылгы курдук илдьибит дьоно буоллаат. Бириэмэлэрэ үрдээх үчүгэй. Андрей Иванович диэн саха биир отой чаҕылхай киһи буолла. Киһи быһыытынан майгыта үчүгэйэ, элэккэйэ, дьону кытта сыһыана туох киһи, үрдээх туох киһи. Барыта дэгиттэр диэки курдук. Үрдээх үчүгэйдик оһуохай этэр хайыыр, душа компании буолар киһи. Үрдээх үчүгэй оҕонньор. Ордук уонна кини аҕана көлүөнэлэр ити Кирилл Никонович биир көлүөнэ уонна кинилэр кэннилэриттэн кимнээх Юрий Сергеевтаан барыларын убаастанар туох бэйэлэрин суолларын иистэрин хаалларбыт дьоннор туох да диэн этэр кыаҕым бэйэлэрин кэмнэригэр өйдөөх үчүгэй үһү дьон. Уонна эмиэ доҕорун элбэхтэ күрэхтэһиигэ алтыспыт киһин Михаил Эрмисов туһунан эмиэ. Оо, Миша диэн туох бокуонньук это мин этиэм этэ ынырык үчүгэй доруобуйалаах этэ сөп дири. Бэйэтин сүүрүүтүн отой сүүрбэтэҕэ. Кини доруобуйатынан отой этэргэ дылы үс сүүһү чугаһатар кыахтаах этэ. Хайдаар оннук туохтар хатаммат буолар батта. Просто туох жестко дьарыктары оҥорор этэ. Олоҕура ынырык тымныы буоллаа дии манна. До обеда 50, после обеда 50 диэхтэрий. По 5 минут. Киһи анаата тиийбит. Ынырык доруобуйалаах буолуохха наада. Итинник обойоннору оҥорук. Кини Дүллүкү үлэлиир этэ, онтон Далырга көспүтэ, онтон постоянно кыһыннары кырыа буола буолан баран миэхэ киирэн кэлээччи. Кэлэр, барар, кэлэр, барар. Онтон барыта табыллыбыт этэ буолла, үрдээ үрдүк туу суткаҕа көрдөрүөхтээтэ. Суткаҕа ынырык доруобуйа наада, көрүүчү. Үөһээ Бүлүү улууһа уосанан сүүрүктэринэн быһыйа тахтаахтарынан дьэ олох киэҥ эйгэ таҕыста билигин сүүрэ сылдьар Дьаһардаана Трофимова туһунан эмиэ бэйэҥ санаан үллэһин эрэ. Оттон син биир итирдик утум диэн курдук буоллаат ити эппитим курдук Андрей Ивановичтаах иһилис тардыбыттара таһаалана син биир поколение баран иһэр буоллаат. Ким эрэ ким эрэ көрөн олордук тохтур онтон таба тайанан ханна эмит талааннаах киһи ону оһуолу туттаҕына уже таххан барар буоллаат. Аттан оннук буоллаат. Син биир айылҕа биэрбит талаана таба тайанныктар этэ. Холобура Геннадий Николаевичка түбэһэн дьарыктанан, онтон суол арыллан кимиэхэ Татьянаҕа түбэһэн Россия бэс төгүллээх чемпиона уже ынырык үрдүк ситиһиитэ. Холобура киниэхэ заслуженный не глядя биэрэр кыахтаахтар холобура. Холобура сүүскэ уолаттарга биэттэлээбиттэрэ Изамайловтаах эҥин. Кырдьык Бырастыы гын, мин Изамайлова хетта чааһа дьаппытын баар өйдөөбөтүм буолуо. Куруук хетте уон иҥин бастааччы быһыылаах. Талаан онтон Хаддаанааҕа эмиэ ити сүрдээх ынырык туора тоҕос түбэспэт. Икки олимпиаданы уже бүтэрдибит. Ынырык кыһыылаах. Титийдик туора баар. Билигин өссө ыарахан буолла. Эптири. Химир тугун сүтэрбэх буолла. Гынан баран ыа хорук баар. Гынан баран ол үһүс олимпиадабытыгар билигин эмиэ балаһыанньанан эмиэ туох буолара биллэр бэйэҥ билэҕин. Хотя урукку бастакы туохтан ыла мин саныыр этим эмиэ били туох баара буолуон эбит спортка ити буолар батта. Ол иһин запасной аэродром диэби курдук Киргизияттан иҥин туохтан ааспыттар буолла. Ол эрдэттэн уже тугун уларытан гражданствотын уларытан. Олимпиадаҕа уонна ол туох баара буолар дии. Холобура ааспыт Японияны көрүй. Хантан кэлбит американка эмискэ ойон таҕыста. Атай хотя мөлтөх үүрүк буолбатах гынан баран киниэхэ ким да туох уурбатаабат да. Ол курдук буолан хаалыан эбит. Буолуон сөп. Оттук. Спорт уопсайынан интэриэһинэй. Холобура, киһи күүстээх санаатынан туохтуур. Холобура, ол убайдар миин мөҥөллөрүгэр туох дииллэрий? Коля, эн хахалы толкуйдаан көрүүй, дорожкаҕа ууну нэһиилэ оту түһүнэн сүүрэ сылдьаҥҥын хайдах 42-ни маастарына сүүрээри гынаҕыный? Иккини иккигэ төгүллээтэххинэ иһин бүттүөх буолла, хайдах да биэс буолбат дииллэр эптири. Ону манна толкуйдаан көрдөххүнэ, кидьик да оннук курдук эптири. Онтон Онно дьарыктанан холобура туох оҕус киһи эбитиҥ буолла, ээ, оннук эбит, хайдах да кыайбат эбиппин диэххэ сөп буолла. Хана күйүнэ чээһин би бардын хайаан Анаан этистэҕин дии. Иили кыайабын хайаан да кыайабын. Миигин араас балаһыанньа барыта баар ол иһигэр. Хороҕор этэргэ дылы иннигинэн-кэннигинэн да барбат буолаалыаххын сөп. Оннук да моменнар кэлэн ааһаллар. Восстановлениеҥ кыайан тохтообоккун. Ол билигин спортивнай медицина иһин баар быһыылаах. Билбэппин. Алтыспат буолан. Биһиги аны бырастыы гыннар суох этэ. Витаминизация даҕаны барарга хэптири. Ханнара кимнээх эрэ туора гыммыттарынан ону копиялыы сатаан. Олора Миша Петербурга тиийэбит. Уолаттар рюкзак муҥунан туохтара иҥэн араас туохтарын эмтэрин, томторун, капельницаларын, препараттарын манна ууран тураллар. Уонна Итак, вот эһиэни ханна баарый тугу тугу туохтугу диэн. Ну, биһиги көрөбүт. Сверху нам помогает. Мин шаман диэн күлүгү начал болот. Хлеб с маслом, чай с сахаром. Все, пюре тик. Оттон махтаныахха наада. Уһаҕана тэһин медиктэр даҕаны спорду туохтуур дьоннор бааллар буолла. Манна холобура кыдьаас убайым спортка эмиэ иһин сыһыаннаах киһи ким баар этэ Александр Федоров. Урут главный врач молодец. Кини уонна ким Так, Валерий Виталий Олимпиевич баар этэ уонна Татьяна Александровна диэн эмиэ туох поликлиника сэбиэдиссэйэ. Кинилэр миэхэ үрдээн көмөлөһөллөр этэ. Курян ынырык туохха сылдьаҕын истощениеҕа хаатар хаас кэлэҥҥин туохта витаминизация оҥоһун диэн. Иһин наһаа даҕаны туох күүскэ туохтук буолбата иһин кыратык тохтооччубун витамин. Онтон фармакология өттүгэр бырастыытын вообще чугаһаабатаҕым. Хотя туохтар буола баар буо иҥин араас. Миин туохтар татаардар бээлэрин ыраатаабыттара. Иһин туохтаах киһи диэн көрдөхтөрө дии. Коля биһиэхэ кэл, биһиэхэ командабытыгар. Диэн уонна били туохтарын это туох диэххэй фармакология карта оҥорон биэрэллэр иһин хайыылар маннык препараттары маннык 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 диэн кимиэхэ Виктор Петровичка оннук этэ сылдьыбытым барабын да диэн оһох отаратаммат диэн буолбут. Республикатыттан манна биһиги эһиэхэ үчүгэй условияны оҥоро сылдьабыт диэн типа. Бүтүн баар онно барбытым буолла, оннук компанияҕа оннук туохха киирбитим буолла баар атыннык түүрүөм этэ классическай марафону. Оттон баар буотта. Киһи сэргээбит баҕа дьонноро фармакологиянан сүүрэннэр киһи суоһуйар бириэмэтин көрдөрөөһөллөр. Бааллар. Сүүскэ уолаттар бааллар этэ. Ханна да биллибэттэр, көстүбэттэр, онтон биирдэ алта тутуна сүүрээһэллэр. Уонна бүтэн хаалаллар. Эптэ Николай Харлампьевич сиһилии кэпсээнэ махтал. Эйэҕиттэн бэйэҕэр тус бэйэҕэр уонна дьиэ кэргэҥҥэ ситиһиини, табыллыыны. Уонна бу баар мэдээллэргиттэн кыратык нүөмэрдэргин чынагурутунан нүөмэрдэргин кытта усталыам. Үрдээбэ кыратыһыыларга кыттаҥҥын дьэ бу көлөһүнүн хоххото диэххэ Арааны. Этэргэ били биир чымыдаан ытар көннөрү боростой күрэхтэһиилэр кэлэр. Ханнара чымыдаан бу үөһэ турар. Биирдэ хаамай хайын медаллэрбит араас граница таһыгар сүүрбүт Европа чемпионаттара аан чемпионаттара манна баҕа кыратык өссө чугаһатан көрдөрүөххэ Чемпионат Европы Белвес бу араа Франция гинэ буолла да Хорула сылдьар буоллаҕына чемпионат Европы кэнэ Нахбан Бландерен буоллаҕына Тархаабыт кэнэ түүҥҥү сүүрүү так манна буоллаҕына инниттэн көрдөххө буоллаҕына Белвес диэн эмиэ бу Франция ыытыллыбыт чемпионат Европы кэнэ Так, манна буоллаҕына бу эмиэ Хоруктаах, Мичиктээх 100 километр Дебезана бараһа Испания, э, Кантабрия, Испания гэнэбит. Так, бу биир улахан медаль сылдьар. Европа чемпионата бу тархаабыт киэнэ диэн эбит. Бастакы миэстэ диэн. Бу улахан дьэ размерный диэн. Так, буоллаҕына Во славу и пользу республики. Хайбы? Таркаукка бүтэһик 5 километрга Эдуард Тухадулланы кытта кисүүппүт. Тухбатуллин дьэ. Илиитин биэрбитэ төрдүс буолбута быһыылаах. Тухбатуллин дьэ Омский марафонун 2 час 10 иһинэн иин кэлэн кыайа дьыбки. Татарын. Уолбун онон билдэ. Илиитин биэрбитэ кууспута. Дьэ уонна бу кубоктара бу дьэ чугаһатын көрдөрүүм. Бу эмэ тархаабыт киэнэ Бельгияҕа 1998 сыллаахха июньга тааманнан бу эһиэхэ баһа көстөр оҕолор. Сөрү чугаһатан көрдөрүөххэ. Араас күрэхтэһиилэргэ дьэ бу кыайан ылбыт бу Манчаары спартакиадатын туга уонна дьэ бу араас күрэхтэһиилэргэ кэппит нүөмэрдэрин барытын сир бааты мунньа сылдьар эбит. Манна дьэ бу араас уонна Манбылаандарын тоҕоноох сыллаах Рабыбанк, Интерполис. Ол үөһэ дьэ ол Европа чемпионаттарын кэннэ ол 74 нүөмэрдээх ити тоҕо көһүйбүт нүөмэр айдар Европа чемпионата 85-тэн бу халлаан күөх буонугар хоруллубут 2 сыллаахха үүрбүт нүөмэрэ мин Николай Бускаровтыын иккиэн тэҥҥэ иккиэн бара сылдьыбыппыт. Дальше ханыыбын трасса кыдьык ыарахан трасса Хака эрин рекордун олохтообута сүрдээх бүгүн дьэ соһуйдум мин ханнык араатын арыы көнө оҕус трасса буолуо дии санаабытым олохтоҕуна хаамай биир ыарахан трасса рекордун оҥорбута дьэ туох эбит. Дьэ онно Коля, хаамай киһи туохтуур үчүгэйдик саныыр туохтаах буолта сүүрбүтүгэр бу миэхэ туоһу урук биэрбиттэрэ. 2000 сыллаахха бу ааспыт үйэ хаамай чулуу сүүрүгэ диэн. Онно мин киэн тутта саныырым хапсаҕайга хаамай сүүрбэһис үйэ сүүрүүтэ ким диэн Бучугурас Кини биһиги буоллаҕына иккиэн биир түркээн түөлбэтигэр төрөөбүт үөскээбит дьоннорбут эптири мэйиктэрбит. Кини бастыҥ хапсаҕайдьыт диэн, мин буоллаҕа бастыҥ сүүрүк диэн бу сылдьар. Уонна дьэ мэдээлин көрдөрүөххэ. Уонна бу буоллаҕына Дальше мэдээлэ оҕоммуттара. Аманнык биэрбиттэрэ. Исторический туо иккиэн биир иһиттэн төрөөн үөскээн бииргэ хапсаҕайга чулуу бэһис үйэ үйэ чулуутайан улахан ааппыла олох. Лауреаттар буолбуппут сону таһынан маннык диэн көрүҥнэринэн. Төһө даҕаны олимпийскай көрүҥ буолбутаан иһин ааспыт үйэҕэ мин хаамай дүк көрдөрүүлээх леккатылы буоллаан. Чэ, өссө төгүл махтал. Сиһилии кэпсээнин иһин.